And as KMPDU, as all the unions, we have said that there's no amount of threats, no amount of victimizations or intimidation that will make us suspend this particular strike. Titori gochikogo sererwa gotigo mogiro itogo ikarire serikali ya Nyareko bage goikirania magania itabanyagitari nigo banekirie. Ayo amana yande amango mwancho murigiria togo kwarigania century goikirania Nyareko bogosanga amona intenyora bigana boko yakugatia gwetera semitanda ito ya Facebook Ndizi TV News Digital. Asensemo ya YouTube ni ngora tunyoro gwetera Ndizi TV News na bigase website ito na boko yasomo etera www.ndizitv.net ire togendere gusanga sobwemo. Lidia Musenere to kubwatera na kweneka gochire gwetera somo na bimanyirira ne guroko Josephat Amesi. Letria ne Evelyn Sero Petro Mukirene roko eneki achibicha ni ryogi cha wikira century ya Beneto kwarigania to sange wikomerio. Manje Jumatatu chinsa isato chabona butuko mwancho murigeria ni gotoko ya chaka kurwase ebunge ya bubasi asomo bunge gwe constituency eyo Innocent Obiria Nyareko bakwena nugwa kwegwa amatuko 18 elio kwenyara ko bakwegerera nabo igakwayeresera bamenyi be constituency eyo ninkatara Nyareko gakorose lyobora rugwa Nyareko bokoreta obututukana bigo muchando o monene anene chinga kichia obosombi bwakira lituko aserit koria rero ni gabamenyi be chinseme cyo bakora wana ba MC be wode ya Masige East Michael Mutume na boyo Masige West Jacob Bagaka abagokora okorobekana bakomomochia omuchumbe asogotekirania amagendro asichinsemecho chinga kiechie cyo boigo ni gabaraye bo banyareko babako bamuchia banyanyimbo kurwase getaseni kia nyamache hasekelie banyareko bagwesoke na gutuburania okorobekana okukwarenge ko mulembenga gutumanya umurike ito Mildred Momanyi. Nebirero byabamenye kurwa asensemo ya Nyamache imeye bunge ya bubasi county ya Kisii asebono abamenyi bagendretse kurerera okugwa gwe daraja eyabeire asigiga kyoma koyo mobono etari korosigwa asebono bamusabire omubunge bwensemeyo Innocent Obiri wesokya eriyo korosya edaraja yo yairire ebyasara koirana nse nabo igoti bali koikerana cyabisi cye serikali asensemeyo twe bunabana inchi twarerire kerero giekene nga etarache yeiga tiga omugambi Obiri ayerosio nyokonyara kobono chinga kichonsi pirende chiripoti echingale chiaigeta asali inkibono chita etanya kobera abuno to ne taxi ndunkorusi gutole muna common mwananchi panta bataka bari kobeke emebere Nyamache ngaiba kuirebe emebere kera mbaro batari kwenyara abanyonge ni otogosumbugwa akira togochora abarayi baito batatageti gotokorera emirimo bono oburuto bwatemboriga omoishimi wa international bond yeito tobegete Nairobi etarachegesa yakagwete nare abantu barerire bono ngaito gochikobeka emechando yeto okorobekana kwa morembeni go kwenekigwa asensemeyo ase abanainchi babwate oboro obonene igoreye daraja yo yagwete bakoragwa nomo MCA Masige East Michael Mutume bakobwata nomo MCA Masige West Jacob Bagaka ase baigo bamugania omoskobiri gwesokya na koiraneria ekukiriretere gotarosya edaraja yo goikera bono iga omonto togotura nomonto okorokuobiri tokumotebinge taracha ya Nyamache yabeire myaka tukampande abantu baite bagweta chipanya ruti ebyasara kire bya Nyamache mumbwali emocheri ya kulu abantu bale kone kisanduki nchiyo chi petrol station kialengo chiasikiru ona baskari abatete kutumunyoki no bagweta bakole patrol yale bagweta rosana etoko baruwanirira monyore taracha no eitanye gento togo saba togo tuka mindset etogo demand serikali nando muntu tomete go chikera kura kena ebintu ebigo kwano ngana ebiko rostipara tali Michael Mutomete no mojumbe Mutomete against the national government. We require him to appear there in person. Agararese chipaka dia mangachete atakora para atari konyara kolengania magendre chiword just nane atei mojumbe ara kuchira 200 million chipesa 200 million trara genta koleire nonye tata ite kokora kiende nta kujero sidaraja yoka na echaga iga batebia inua mwachoro mheshimiwa for equal representation njege ndonda gete no kumwaka ngora iga motere kyo mwaka boka aba
MC abo bara abananchi gochase chabisi cha CDF ase nseme yo nigo yaba okungusana na egati yabon n'abanyanyimbo ase bono basyekerwa gotaswa abisyecho ase nonyanabo aba MC abo barwa ugochika gochase omubunge kwiranelya amaboli anene yobwagachi bwedaraja ase bamwa amatuko 14 oka alebosyo elyo kwegerera gosekorwa lichibu lyanganeyo goseba morusie abisi. We have a petition here and we are presenting the petition to the CDF office and the office of the MP for Bobasi that within 14 days if he does not respond we remove him from office. Failure to do so again will be on the streets. Protesting and picketing is our constitutional right. We are doing it by our right. It's a right that we have to protest. Nkuripotalia egetaseni Kendize TV, eletaliane Mildred Momanyi. Miamana Ameriketo Mildred Momanya se orobo tiororo ikirano magaya serikali ya county ya Nyamira gochako murobero bogosira aboroki waso kubawatukira chi scholarship bano niga aboroki wabo bachakire kwegwa obo semya umurobero ogenderete gokorekana ase eskuru yaba muraya secondary ya Nyansiongo. Umuroberi yonigo nyareko bokoreta abana bali abakurwase chinga chiria chitari koba chikwenyara kurwase chigode 20 eme county ya Nyamira sebo igabagwatani akurwase wizara y'ikisemi banyara koba bagwikira naso kwena na amwegeri gati yabo umuwaziri w'ikisemi me county ya Nyamira Emilio Ngaga muri kitkorwase county ya Nyamira Paul Kapokara na mange Bunenjire ya moyo gusira abana bali bakurwase chinga chitari kwenyara inse yo murobelyo yo serikali ya county ya Nyamira yachagetie emyaka 3 ya elire nigo aboroki gwabo balense murobelyo yo litukolia lero bachaka bene murobelyo bokubwatokerwa bosemye nabo igo gusirwa anene chinga kichigabara somutimoko ime yeskuri ya St. Kizito Nyansiongo ime yebungelia ya burabu ase litukolia lero etorega as the annual mentorship seminar asawana bali banyareta konyora scholarship as a county ya Nyamira where we have abana ba form 1 form 2 na form 3 Murobelyo yo rawa monomo waziri w'ekisemi kurwase county ya Nyamira Musabati Emilio Ngaga ababwatani bande b'ekisemi kurwase county ya Nyamira nigo batebire no murobelyo nigo lengete kunyara kabago korora chimbo cy'abana asebo igo kolengana mona Ngaga tebire murobelyo nigo ratkunyara kabago kugenda segeka wikali tukuriye Jumatano elyo ko babo semya abana abo. In this scholarship the students are paid for the school fees in full, they are given uniform in full and they are given a box to go to school. Gago kwana boigo Ngaga nigagendera ko bagakulira na gotebabuna umurobeli buno yo nigo ratkunyara kabago kogendera inse yo buraibwa yo muske amoski muminyalibo elyo ko batoli abana kurwase chinga chiri kitari kwenyara asibego batebre nigo barengete kunyara kabago kine birengo bya masomo alia AICD na boigo na vocational training kurwase county ya Nyamira. We are ensuring that we are working with these students. That is why we are having the mentorship, looking at their progress, encouraging the students to soldier on so that they can become useful members of the society. On top of that, our other agenda as a county is in the area of ECDE and in the area of vocational training. Kulengana mona Samuel Ogeto yubegoro mu MCA w'kinsamu kiri chamanga oyo ole omunya committee bwa mangana yegisemya sebunga ye county ya Nyamira nigo neraganiri mu rubuli buno yugo tambeigwa asibe gagenda ko bagakugikiriye gatemero bya serikali bwate anene serikali nene na kuyebolia hagusira kisemi boikiranu egento kere president yeto ya leta ge kurokunga housing levy strongly kene gento condemn kiri tagento kubenta ko letu asensi egento bwana ta koleta education levy alete education levy abana baitu bakana ruchifisi bonsi pi kero mwana wetire ku primary agenda secondary egere to konya abaibuli batimuke rori nonye mate squeeze nona abaibuli ba hobaire konyora abana asenga njoko somi wakongire murubuli bwikira no mwana babwatani bande bechisemi kurwase county yo abo batoge murubuli yo na kuyosira. We want our students from the county government to be students with a purpose of being successful academically, a purpose of giving back to the community, a purpose of self-fulfillment. Aboro kigwa abo balense yo murubuli yo boigo nigo bagendere ko bagwakire serikali ye county ngampiye mono asoko ba ebirobu nebi byokonyora megeryo asibalire ngamba tukonyara kaba bagokora buya asama somo nakugania abange gutambelirwa mu rubero yo eligokonya abange
abo bagendete gucandika ase binyurime kubwatekanamo n'ubutaka. So I would like to tell everyone that let us be mentored and be ready to listen so that they can be able to make it through in life. I believe also that I'm going to be successful. Of devolution in every county in this nation can be actually be seen in every family, so that we can be having people with a certain objective, with a certain aim that we are able for us to change our county, because education as a weapon at hand, we can be able to change Nyamira County. Eginko ripoti regeta seni kia wanjete kia Ndizi TV kurugigase county yiga ya Nyamira inchigo nkurukua Polycarp Okara. Togotikana roboti ururwaye Polycarp Okara me county ya Kisii nene kuruase ebunge ya Nyaribari Masabase wodi ya Ichuni nigegati yabamenye kuruase nsemo eyo yabuge cheba nyareko bagwesokia nakorobekana sekelibate birene chipara chimbe chitanyara ko bachikorosibwa asebo igwanyareko bakomocha umubunge we constituency yo. Abamenya buni go barenke no burabo nene asbaba gusmeka amatoke chingeni echochire skuma nabo igo chinsi agase pareyo asba komocha muchumbobo Dr. Daniel Manduku asego tabaikirania amagendero kubwatkana nekirenga ekyo bamochorete nigo batebire bunati bari go cyagukira kurende nigo barache gukora ukorobekana ekerasekera soko ne kyabuna babere bagoikirani wachira kiri cyabeta chikorie wachinga kiche campaign Muliki oito dipo na sanya na nyarako bagoikirana asewodi ya Ichuni gutwarikana roboti rukubatia Okorobekana igoro yogusalika gwechibara no gutanyora magenderero chinsemo au imeyense ya Kenya goikase kenyero kya bogenche imeye wodi ya Ichuni yogotoka imeye bunge ya Nyaribari Masaba hapa menyi borgongorwe ni gobono besokire bororo na kwemurunganiria omubunge onyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku Toto kurusi murwera igo ko bagichinya gitari otukona atarete saa 7 ngurwa mabuko because pikipite yare konyara kumbuguria mbaka bono iga ipare muruti bado tiri gweteka neba mbaka saa 7 tegweteka bono geto komenya chinyumba ntogenda gasi abantu bipigipigi ondeta yora nyara ko kubuguri ko Rwanda osi akorete no ninka gosa kurusi akoire gasi igo bone tokobera nka Manduku tawo tarina turageri no nabana nyumba Wasensemo yabangina boigo tibatigiri magega asibanyara gwesokia na kuwekerero kia bene yoko inyorwa chinga kiechiga imbulegendere tukutwa orogongo rwagusi Mwasimi wazo teba tingo chara torosalie para tala gocha marocha torosai Halo Abangina baite bagusinyikonde kirini kya bangina baite baibwatera netie okomabereka Komenta na yue nigo boigo bagendera kumusagana samangana asibate banga gesaba mwakere chikura nere goswa sabisi tarera na rogongorwe no nyanga ke elia nyare kubikiriria amagenderero ali abalirete chira Wabango taro ko kumbunege lakini bana karango ine bigibiko cyane nkwabo ngakinda basakobuneka bana banta atwari ke tiba katwa cyane chikura barantire biragita manga ngo kunya imburango tuere ngemburango tuere embure njana kohera bacha ko torosalie bi para bana nta ko batebiga abantu abaminto tota chikura engari abankomo ni mwananchi mumwenta gocha motare na mwara gotano ko mwara gotara na into kabashikura ande motare pare motoroseri anya muri ko bamogo toroseri ntutweka ntomaite ngento gatoko simeka bono kurwata boke gari tumai para ntubuati tomanya basimi gwa ntubuati moko genda aria simu mwachiete inwe twabate chikura mogenda ora mochaka kore imoko kora lakini bona motageti gotorantu na bana inchi bari twabate chikura abantu twagata makanya chikura simo kuragera usase moko bintu byaino nintu momwenta kutochari tangani mona gakoraki lakini chinyomba chaino na semoko na gotara mubwate bintu moko na gotara chigari chingiya Tungaina ngango chichara anyebe ko morom kere gwike to tenga embura njazira chiwikisa toga ngaye kara kitakaligia chiete ngana korosia para makabon buna njeke eke unongia mbwate kana maga wetere pare injandegete yani injandegete bantu baminto bandu kwata kora irekende onyago jabogeche bana onyegente kamo Asokoboria nomoyo mujani gobono bamuborio mubungu ye Dr. Daniel Manduku kubainyora samagenderero asibagotebanga na barwemba nyarete gokora omurubiri bokumwakira chukura elyo komoso ya service bone biroro bito nebi egari yamba kugwaya kandi byosiki byamanyana nabo togocha kogeraga erinda abantu bakukura so tokoborio mwisibi ku Manduku engakiye chikura nali ara gocha bogeche bona tamaiti bogeche
yiko ripoteria egetaseni kiao na mbeya mokia Ndizi TV kurwa se kenyoro kia bogenche kegotoka imeye wodi ya Ichuni imeye bunge ya Nyaribari Masaba imeye kaunti ya Kisii ritalia Nendipon asanya Mbiamano murikeito dipona sanya se orobo tiororo ikiranuni goye serikali ya Kenya Kwanza inse buraiwayo muraiwense Dr. William Samoei Ruto eyendrete komochiwa kubwatikana no gutarigiari chiburingi keranu ryokugayana umuchando bwomugiro bw'abanyagetari uyogendreta chinsemo au imense ya Kenya ukora munegeta seniki Ndizi TV murwaniriria bobwene bwomanyabantu yomete imense ya America Newton Isaac diganyare kobaga kuburia serikali nyare kobage gochake kyombe ikira chikobage okora chingwa na chiokogaya na mane byombe bya manyagitari bunechira yo mekweneke abanyagitari banyara koba bakwira na asemeremo Newton amona bagereri bende babone bwe manyabantu nigo batere buna umugiro bw'abanyagitari nigo genderete koreta eburubenene asaba Kenya anene baria babwate amarwaire bagenderete korigia obugwenya ase chinyagitari che serikali Muriki oito Juli Kerubo ni gatwariganira roboti rwa senchira yobekirano Ubatekana no mugomo bw'abanyagitari ogendete ime ya Kenya uyu irirango mutinyo yo moniga bakenya besokirie na kurwe birengererio byabo ukwana no activist Isaac Newton niga rwekerengererio kyaye na batababuna eserikali enene nigo ebagetaba korie gasi na igo gutanga ebirengererio byabo Ngumu sana sehemu ya wafanyikazi kupambana na kiongozi ambaye uongozi wake ni wa kuwagawa wananchi, yani divide and rule. Ningehimiza sana wafanyikazi wa nchi ya Kenya waungane pamoja ili wapambane na yale magumu yanao wakumba wakati huu. Boigo nigo mu activist oyo asegetire abantu bonsi kobegentekemo gokonyeka asamochirie oborai bwe serikali. Hakuna mfanyikazi yeyote katika nchi ya Kenya ambaye halalamiki ama ambaye haumii kwa maongozi ya William Ruto. Na kuweza kupambana na kushinda William Ruto ni lazima wafanyikazi wote waungane pamoja na ili wawe na nguvu ya kutosha kupambana na utawala wa William Ruto. Nigo asegeta abarai bebyombe bitenenerete abakorie gasi koreta abantu babo amo na koriga chitariki eryo gutwara enkwana ya bene no murai bwense omosike William Ruto. Viongozi wa wafanyikazi wote katika nchi ya Kenya inahitajika washikane na wafanyikazi wote wawe na siku moja watakayoamua waeleze Ruto yale yote wanayotaka na yale yote hawayataki. Ina hakika William Ruto atawasikiliza wafanyikazi hao na hakuna sababu yote ama kwa njia yoyote William Ruto anaweza kuuza ama anaweza kuonyesha kiburi na kukataa kuongea na wafanyikazi wakiwa na wingi kama huo. Kwana na Charles Mugaka umora ya sekiama kia Ford Kenya niga sababa korie gasi bonsi bali barasomugiro kuirana emeremo. Kwa daktari ni kama kuwa mhubiri, so hii ni kazi ina wezi chezea, ni kazi itakuandama sababu sio kazi hivi hivi. Kazi ya kama mtu alikuwa anatakiwa kwenda surgery umeavoid amekufa, so it's like murder. So kazi ya kuwa daktari na kuwa mhubiri hizo ni kazi mbili zinaambatana. Kuhubiri kanisani huwezi goma na kukua daktari huwezi goma. So ningeomba madaktari wetu waweze kuregeza msimamo wao, warudi wasaidie wananchi. Asayo nigo Steven Obiri umwegereri bwo bwene bwa mwanyabanto ateba abanyagitari nkomogosera barumura ibwense asekeria nagendete gotema kubeka uchumi ase arongei. Kazi yao hairuhusiwi hawa kwenda kwa strike. Na kwanza nataka kumuhimiza rais, nataka kuwahimiza Council of Governors. Hawa jamaa wameshindwa kazi, wanayouliza sio kwa uzuri wa jamii ya Wakenya,
wana madai yao fiche, wanataka kutumia kupitia hapa kufanyiwa. Ngoripota regeta seni Kiandizi TV Eletariana Njuli Kerubo. Biamono maliki oito Juli Keruba soroboti wa senchira yobo ikiranuni goli tukolia lero mugabana gwe county ya Kisii Paul Simbarati nyarakoba wikirana se chia visichia DC anene eri ko nyarakoba gakoerera sekeria ya nyarakoba egotebekana nigo akagere koba gakotwara kibunduki kinyinge echo kire maminchaneri chiko aratyo yorengamo n'abawakiri baye gati yabo James Orengo naboigo Otiende Amolo igati yabande nigo bamochirie omo CCIO we county ya Kisii Catherine Njue askiri bagotabona nigo agotumeka bobe ABC yaye asukubeka chingwana cy'ubungainereria nonya nabo nigo abanogeria baye beri chiko banyareko baba koeneki abuna nigo arati usobugma bwaye bogendete koba akongo asikiri bagoteba ni agendere koba gakogosererwa ane nabo bisabo burendi abo bakagere koba bakwena na oburendi kurende nigo nabarabo bakogendera mamincha nelichiko. I've seen a clip that is also in the hands of the police, and we have handed a copy of that clip to the police also this morning and this afternoon, where a police officer, a CCIO in Kisii, is recorded giving instructions and giving insights into how guns, firearms, and other things are going to be planted on Governor Arati. Partly is to make sure that Governor Arati is not given the space to undertake his duties as Governor of Kisii. And secondly, it is a scheme to bring false charges, fabricated charges. And thirdly, to make up a case against Simba Arati. And we believe from the evidence we have seen so far that even in that scheme, Governor Arati's life is in danger. These threats, they have cost Governor Arati, our client, and they have affected his ability to execute his functions as a governor, because he can no longer stay in a place that is hostile, and the hostility is being perpetuated by the persons who are supposed. Torigererie ali nyareko bagakorekana isko yorogongorwa gusinigo omoteneneri bwabokoli emeremo beserekali Felix Koskei nyareko bagagotebaniga bakoli emeremo beserekali batachiko baba komentwe kerengo ky'umushara obo asobwango igakorengana nere nigatebire uchumi ya Kenya nigegendrete koba gegoswase akongo niga yakwanumba sorero chinga kibaruchaka umwege ikaro kyo gukwanira igoro yemesara ase Koskei yabaga goteba buna bono ebanko nigo erie gusangereriwa nigebe kiresemo erio kurigereria uchumi asoko eneki abuna uchumi yabeire gekorongaiwa natari wakanwa kwemesara. The Constitution 2010 had envisioned a harmonized approach to the determination of salaries, allowances and benefits, hence the creation of the SRC. Regrettably, this has not been fully achieved, and several institutions continue to issue guidelines and to negotiate CPAs without adequate involvement and consultation with all the relevant stakeholders. This is a situation that we need to correct with urgency. And I'm happy that all the concerned players are gathered here in this room today. Failure in executing any strategy is a leadership problem. It is not your young talent. I am sure they are yearning to be given the opportunity, but everything starts with us here in the room today. So that's why you're here, because you're the leadership, and your organizations will either fail or succeed because of all of us here as the leadership.
So that's why you're here. We expect that you will set the tone, you will set the pace, you will start changing the mindset and get your organizations to think differently and to see possibilities rather than the problems and the challenges that we have today. Chingaki omogiro bw'abanyagitari hogendrete bono nigo ebyombe AIB gotenera bwene bw'abanyagitari bwene toko bigwesokia na kuria iranga tibiri gochikoba bikoira na magega no mogirobo wekariria serikali yanyale kobage wikania magani abo ebyombe byo gati abekyombe ya KMPDU kuko egatie binde nigo batere na nigo barachikogendereria okurobekana kwa boritko ria Jumaine erurire ankyo asoko emurungania ko bwatkana na kiria buna magani abo tarekirani wa serikali nigo boigo baganirie kyombe kubekwensemo ikikirabege kurigereria usekumurekera amangana yobochenu buna kirekya choretwa sensemo yetsemi asensemo yokoenekya buna babere bakonyora obwene bwabo erikwegwa chinga kinyororo cyogwekirani obukorere. The way the government has been talking, it means that there's nobody who understands these issues of healthcare. I think it's high time that they have a clear task force to look into this workforce issue that our workers that has failed to be handled for over the years. Because we saw they did one for education, we have seen one for security, we have seen one for prison, and they give actual implementable frameworks. Like they said, ECD need to get out from counties back to the national. I think if we have such a task force, it will really come, it will make many of the people in government understand the issues that are ailing healthcare. That as health workers, we are well-meaning Kenyans. Our demonstrations have always been peaceful, and we have presented petitions. And this is not going to change because of the threats, because of victimization. And tomorrow, 16th Tuesday, we will be on the streets as per the Article 37. We are here to condemn in the strongest word possible the statement of IG Koome. We want to tell Koome that the police have so much work to do than to look after the healthcare work. Chingaki echeche to tigarita se sekta yobo chenu egati yabara igorwa se orogongo ruwa sentra nene kurwa se bunge ya Gatanga nigo beso kirena ko boli serikali nyale ko bage kwirige tambo kero kiabwango na ko beka chingwana elio kwene kiabuna abanyagitari abagendereire ko basomo giro banyale ko bakwire na semeremo abarayi abo gati abo mubunge ogatanga Edward Muriu na boigo yokabero mubunge bwenseme yo Peter Kenneth nigo batere na bakenya nigo bagenderete gwetera chingongu cyokonyora obuwenya ase chinyagitari heyo ere gurube ene nasibare nakugania hari chiburia bwanko kurigirwa. The threat to sack the staff is a wrong approach. The conversation should continue because even if you sack everybody, where will you get other doctors to replace those ones? On my part, I've heard the cries of the residents of Gatanga and Kenya in general. And remember, when two bulls fight, it's the grass which suffers. And therefore, this issue requires a lot of tolerance. This issue requires a lot of patience. This issue requires a lot of understanding because they are asking for money. But the question is that money available? Point is, people are suffering. The bulk of supporters are suffering. And we need to fix that suffering. It's no longer politics. The issue of doctors and interns is no longer politics. It's an issue of humanity where service has to be provided to the people. The priest here was very clear that more people are dying now because they can't go to government hospitals because there are no services. Ekiombe kerigetenerete obosera n'obosombi bw'ekipara NTSA nigo bagenderete gokora omosako bw'ekigari asenchire yemoyo koenekya buna amachiko onsi apara berega koenekiwa eriogo keania emebasukano yaberege koenekiwa asechipara aseritukoria lero nigo ekiombe ekyo kyanyara kobage gokora obosaganio buna boigo korigereria oboronge bw'ekigari asepara ekorwa nakuru ocha Nairobi ya sobwango igabantu abange banyara ko bagusira ubuguma bwabo na abange gutegerwa chingoma kubatokana basokari nyara ko bekonekiwa se epare yo. We are here for a joint operation with the police
We are trying to look at the compliance level of the matatus together also with the personal vehicles. Mainly, we have noted apart from compliance and the issue with the tampering with governance, we also have an issue with the driver behavior. This operation is just to remind people that we need to be careful on the roads so that we can minimize the accident. Kwa leo tumepoteza wale ambao wanatembea kwa mguu watu 7. Takwimu tulizo nazo leo asubuhi. Kwa hivyo tunahimiza watu wote wanapotembea kwa barabara waangalie wasikanyangwe na gari, na madereva mchunge wananchi na muende kwa mwendo ambao unastahili. Tungependa tu kuambia serikali hii ni njia mzuri ya kuangalia sisi kama binadamu, kwa sababu wakati wanaangalia hizi magari tunaendelea kushukuru, kwa sababu gari yoyote ikiwa na makosa haiwezi kuwa ikachirwa. Roboti oro igoro yobo koreri bobo sombi sechi paramnenchire yemo yokugusuya nabo igogokea nieme basokano mwanchu murigereria narogotoira ase omotimoko omotangani kegima imeye manye Jumatatu chinga kitogoswa sensemo ya kabiri studio nigo turamanyore Victor Sultan obanya tumenyumre nara ya twariganiritie imeye manye chigo sori tokoirana tumanye gukora emanye Jumatatu asobwamo. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omoitongo Tato mwateke ntukiagere tenga muteka ni linga naro chenga mwete ntota ikiriyo no mwete nyabuko mindoro mondo bwato liogirioka yani eroka nga merete likondo. Hata unanishangaza ni nini sikupiangi kwa hii nyumba yangu? Umeikosa mali unalala? Chakula unakosa? Sasa mbona unacheza na kazi yangu? Acha kucheza naye. Ningekuwa nacheza na kazi ya penye nafanya ningekuwa sahi nikiwa sawa. Mama ngigente kile kinanya wao kwanza kisacha. Mama no bandari msori umu hiyo. Tangi urete na kiabo ya mtete. Apart from wanja na bana. Yenda manuri ya mangana maya, njongwanira umwana one, njanyore ngotigire amangana aliyoko na hotela ngausena ki ngomoto. Mwana unataka na kutayarwa matoto ayaba na hivyo awaki sero singo mwana yono bechi umone kiagaro ko banyo wake kisini kege tambe hata kitoko kwa nyoro yandra ni gas lakini no tayari bora ndiso mwana nisho itani akoronse mwabiri Omoitongo Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Nagosoregire nyande omwanchu murigire abokwarigania ase emanye chigosori ime yemanye Jumatatu iretari na Victor Sultan Obangi tuchake korwase amaya korwase nsemo ya Bongereza asomo job Boston asomo subati Helen Obiri airire gose abuira maminyoko a Boston Marathon asentunda ya kabere kubwatakana anene mayiga kubwa amamnyoka yo ase omwaka oeta Helen Obiri nigo abwa amamnyoka yo mugorobo lero se entunda ya kabere anene mayiga yo kuyabwa ase omwaka oeta obiri bw'imyaka 34 nigo abara abakenya bande batatu sokoira amabaga 3 amatangani sama mnyoka yo a Boston asamnyoka chinsa ibere chiteka 22 nechisekondi 35 Helen Obiri niga bayiro musubati mutangani se kubwa manyoka yo se chintunda ibere chikubwatekana korwa mwaka bw'echirubere na isano Obiri niga bwatigwa nabasubati Sharon Lokedi aseri bagali kabere nabo igo omusubati Evergreen bw'imyaka 44 bwase Epided na Kiplagat
ira ase libaga lya gatatu na maya abono kurwa sense ya Bongereza asomusubati Helen Obiri kurwa se ense ya Kenya nane orogongo rwa gusi agendrete gusasiria na kuirukia ebendera ya Kenya. Chingaki Helen Obiri agusasiria asense meyo ya Bongereza Enoch Lagwanda nigo ayekonya etimu ya Shabana koyibwa etimu ya Muhoroni yote chigolibere aseyemo yemaiga ya Matthew Tegisi kobeke goli entangani ase deka ya 50 bere naisano neyemo aboigo Agwanda obeke yakabere kwitira senchira ye penalty deka ya 53 Shabana nigo yabwa egosori yo chigolibere aseyemo nakoya libaga lyogoba ase libaga agatano usikomi na gatano na kabere ase ligi ya Kenya Premier League. Kubatekana n'ubuyobo omukocha Sami Pamzo Molo nigo agokeire abakinkoyo baye nakorera kwigena kwa nga etimu ya Shabana ekigotigara ase ligi ya KPL Shabana yuere no bwoba bwo chikurusigwa ase ligi ya KPL wekigwa wikia NSL nigo era chekurwanira libagilyo anene etimu yo ya Muhoroni youth kero chikurwanira waso ase chitimu 15 nemo chintangani chirategali gwe ase ligi ya KPL Omolo nigo ayereiruna okobugwa osechigosolibere chaite nigo chaire abamurabaye chinguru akurwekegana kwa ngana chikobwa egosoli ekobwatia. I really believe that we are going to stay in the league because we deserve. I always say we have a large follower and we want to do them proud. We want to do them proud by remaining in the league. And I believe that the last 2 wins has given us a lot of confidence, and that is what I wanted from the team. And I believe against Homeboys in Homa Bay, I think first our fans have to come because now we need our fans, and I believe we are going to make them proud because we are taking every game like a final. And we don't have any time to relax. We don't have any laxity in the team. And if we give the same spirit, the same fighting spirit, then I believe we are going to get a positive result. Timu ya Talanta FC ni goya nyirinire timu ya Taz kalibagali okoswa se libagali kabere setebo ya ligi ya Kenya Premier League. Talanta ni goya yagete timu ya Taz kachigoli sato aseyemo asegosoli ye raundi ya 25 nalimo ya ligi ya Kenya Premier League. Onyango Kajos wai kujibikia klabu ya Karumangi Sharks anampatia Erika Kapaito. Kapaito punch nzuri Yolang. Wanatafutana. Ameenda chini amecheza na mkono. Anaambiwa ni penalty, yes.
Eric Kapaito, punch! Kapaito! Offside. Kulikoni ndizo wa kwanza alikuwa katika eneo la kuotea, alipangua ngome kwa uzuri na akawa wa pili tu. Mpira na ubeba na anakwenda nao eneo la kati, anasema yes, ni goli. Pembeni Leon Ombija, punch nzuri Ombiji Leon. Kevin Mashika anakwenda chini, Peter Jama, Disemba Kisaka. Wow! Dise Kisaka. Disemba Kisaka sema kuleta zile cross katika eneo la 18. Pembeni kwake Michael Jairo, nguvu mpya. Jaribu kuileta ndani, kitu! Kevin Mashika. Baada ya kupotea kweli, sasa anajitokeza akibadilisha matokeo pia. Peter Jama, Alfred Moni Tanui tena anatoshana kwenda chini. Foul, penalty. Anakula njano kwa kimbele upondo. Jairo! Kurwa boto soase eligi ya EPL ngo chuteritwe sobwango timu ya Arsenal nigo yagetwe ne timu ya Aston Villa chigolibere sebosa na Liverpool ganchira na kubugwa na Crystal Palace ma sebosa obuyo bwa Crystal Palace amona Aston Villa nigo bwa yaire timu ya City ose Manchester City go soase libagali tangani Real League nechi point 50 bere na isato Arsenal amona Liverpool nigo bakubwatia seri bagali akabere na gatatu ndete ntambuka sense mende ya studio ndoche Josfata misi akali konyagonsumanga koetera tumirane ase chitaeka chinge chirosyo toskale. Victor Sultani obanyasa mangana ya maya kelima korwa Emmanuel Chigosori. Karibu sana, naenda sentunde nde Victor wajira se omo timoko omo tambe kigima koiranire toroche nga naragirete byana kyo Burundi yaragirete bisinga yanyara ko baga kogenda mange bateva nga naru nonye usina tarira no chinse chisco ya Kenya imaide osiga chite usuya Egosoriria ya Manchester United omaipe nomotiokerio mo kongukigim ya Manchester. Karibu sana Victor. Asanteni. Nata kanetekera to tarengo. Ni tarengo mo kwenda konde bingi yawe keron tarengo lakini nyasai no mia amaitumo ko chinza chinde no miyoro para tulia kega ngagenda ngachigo kwani umo obangi senior guchia ya sero cha gutoka weekend ye ngaenda gukwania abantu ba beri saburiane kurwalia ya komoni banteti nga sultan tuli guchwa tukwani otaribia asimwekera no ronya ariko baguko bakwani bona abantu bonse bibage komoni amaiga amumurabwo bangia yo abaikire Kemana kegima karibu sana imeye manye Jumatatu tuwakiritega mu Nevalin akabato gasugumana kegima tukabeke koro tukia uze tobere mukabeke manye Chigosori kana ya Chigosori no twa kuchigeza tuensia sugamo tukatema gosiba ekamba ibikoro to ndento nya tukabato gotena libagali yao akone kebona abancho barigereria ba emanye Jumatatu anyara kuba kwemanye anyari yakogendera kali asama yoka kolende nonye yakogenda sichinsemo Chigosori asiri bagelio gosoye koro tekime nasema asante sana karibu sana manganya reko bagwate katwana reko to kumurikira emarago yabono ase amaya wigo ase chinsemo Chigosori Victor horobot konya reko gotwereria aruege ngencho kigimana urwanya reko baro gutikira se chinyumba chitu chabora ria neliringa musibati Helen Obiri Lisa se likarego saseria mache ngumu Umoni anchoki Kaliyo mominyaki
no mun abali ni kero korra abumosi batunoria kumtimaiti kero kendo saenke wakikwa batikara kwalenge skuru ngwanda yete ngwa mjigiti we national timaiti ya kolekana tekuru omaita miskiro mutana bwateke wakiaye nele nyabwateke wakiaye ko mnyoka na ncho nantene ndega ko manyuma ncho muri kikega kina wakiaye yora sana ase tunda ya kabere last year gosoma ko nyama ko eta na bua chiki ama mnyoka ya Boston Marathon ani gabe iru mosipati mutangani kobwa ama mnyoka yu yani ase chintunda chiko bwatania koru mwaka wechiru bere na isano igo nigagena takobeka record after record igo antori no kugenanga asama tukabwango iga ande ngochi gari gotoa a record yende nande nigago to make proud mbuna nto metoro gongorwa gusi kale abantu bamanyete wise kwenda machingumbu abamanyete ngaba Kenya bonsi pi bakoro kuchebet chariot chegosinga kirui bono musbati Helen obiri ngore tare balance naliyo akumanyanga malieta ande naro tali kirui yoka yaba nande omogoko kero kende gochiase timu ya Shabana ai gento ya kole kanangiringa Shabana yaigwo gusaba kwane ngekero sultani akoruo mutumoko tacha koruani buga igana Evelyn na missing aki na ekwale tabad omen bono nyasao kole nkole asentunde ase round entangani mbangeswa bantu baraso mutandao hata banga Shabana butambe ndo banalite lakini dakika ni 90 kwenye mchezo kero chaira 90 bono Shabana tumepata ushindi okwegena waitongelinga asa chikoso chiko bwati toisiko karibu yonye kwa mutekerera Pamzo Molo timu ya Shabana iso karibu ya ne chikonyora libagali gotigara asiliki ya Kenya Premier League nyora tora asili bagali 15 kabiri ase timu 15 iyo evaliniro che abekire timu ya Shabana bado nabere asa gote kigima ase kemina nekyo ya Kenya Premier League asa sere na gote kigima relete no gosemera buna ase chigosore chire mutwe nechie ko gosore buye agine bibiringo ratebere ngaki bibirie gentongera chigate gose ngamia ya ete tundu la sindano bintu bunevyo tutapita kwenye hilo tundu la sindano first time kwa potirie Mateo señoría Moregari na basa 20 na geko garaigo lakini nde ase abagosole betimu ya Shabana ndemo no kigima sokonekia na inu obubui bwelituko liale Victor narode amashabiki ya Arsenal akorera sana mtandao ndovu ameanguka tembo yuko chini wale wadanga Simba baada kilala ni Simba hata geuka akaepaka sasa huyo ni ndovu sio Simba ndovu akianguka atachukua muda kusimama noroche chikiro chia bantombaro abonchoreria ase metandao bakoro kunga ritandere ansire bako kora ibintu bya betting ngagete weekend ye asare nene sana ya negative sa bange babo asogoteba nga ndovu niku bono ndovu imekuwa ndogo na anda sasa yo ngairete amangana na raso tu mtandao ngantu asiretie pilot ya vieta iko no to naranga nga Arsenal into tanga ine ligi obeke besa ya biashara gali ya misi naboko yi abega se timu ya Liverpool Manchester United weekend Liverpool ya gosoletirit kolegoro nero ekameni wakamo bono ibaga ndiale ngoase Arsenal gose Liverpool gotigara asobora ibuye league akiwa kirigo tara konerero ya timu ya Manchester tumerelax kwa sasa tumerelax tuna draw yetu tuko sawa Manchester United domete no mukokobe kero Arsenal ebutwa post nere na roche egoteba nga Arsenal has been beaten the whole world is happy ya Manchester United mbashangiriete mono Bago gete mono bunase Petro tampoka bocha moina no nkonya bango ngingira wale Mzeko manyana seki na signone kero Manchester United yituro ngonyorole
Arsenal na barabara kwa katima itiningi kere in between Arsenal na Manchester United. Manchester United ni mashabiki aliye timu ya Arsenal kina Caleb wako. Sasa sinde mona captain 00 watapita watu eleza so pande ni mbili. Hatuwezi kuwa timu mbili na tucheze pande moja. Kwa ikatobe against each other. Kibono kegima asema yali bwo gotonyara ko bato kuligira na manga gendrete twarase omugabana bwe county ya Kisii nyara ko bagukira na ase chia bisichiria chia DC aheri ndanyara ko baga kwerera igoro ya engana yenyara ko bwo sokia semitandao na bwo gotebekana nga nigo anyara ko baga gujitwara chibundu kitinyinge kegima iyo kirima minchairi chiko arati nigo aika monoba kumumochia omosisi owe county ya Kisii asoko beka mangana yo bulimo na omo governor yoni gabwate chibunduki ase chinga chiaye na igo botukimo bwente gokoro kegima antorra abagereri baye James Orengo na baigo Otiende Amolo baba okaninga neyo kegima na otebabuna umugavana arati n'umugavana chorire ngo ikirani arobokoreri eyo nesegi ya gisiasa ya chakire kubeko gati asenchire mu yogoturubania obokoreri bwaye karindete manyiti gose inchenkorengere libobe akini umugavana mayete tali monto moke omonto bwate bintu bono gotwara ebintu kyo rende niwo yawe gentekebe bagotangire maminja iri chikokero kenda ngo bore license kikero koegwa ebintu kirya igo government sa serikali ngo ko license iri yakwa license ngano bwenta ko botwara ekerengo no mubaro gitewe chibundu kikolengana na kero kende igetambuke gwatanga ngero gokiare yes bono lakini renda misi umugavana yenero gwenta kwa bunduki gose omobisori yakwa gubagutaranere bodyguard nero gwenta gutarane bunduki ere omanyana na bagwa apply gochia serikali nyara ko bagakwegwa kurende aba bakumurenda babona automatic nga nigo bako equipped kurwa ekera kwegwe bunduki gage kugera none abantu bagutwara chibunduki tumaite mono n'abanyanyimbo gwenda bari training ngo training wabari na kibagutumya chibunduki kiga umugavana uyo gose umurayo yegekera kwegwe bunduki ngo nyorore ngweterare maigeria ndonsi yogote gune kyagwenda gutumeka eyo part requirement gakugenda gari gora buri no manyete gutumeka no manyete gutumia ane ko nyari kanora tenga kara yitumia anyway process ne roro na ndo sign na binga na contract rinde uisa ko yitumia maminja na engineer kwanya to ko bekese ya gari abono lichiko na lirigo onchokera kwanya kwa ba dia gusibanande aso gutumeki bube bwa emangana unayo ngwa kwandira igoro yo mubaru muntu abwene gutwara inga kiama igana aro lya bantu bagoteba nchini mbwato enka yane sembo baracho ni mbwate enka yane Nairobi mugabana uranya na bwate chinge komina isana atwara chibundu kya ikomina isana kirengane bwate bundu kirenge twari bundu kigose ibere mochando kiora anyway mama yato ko batu ko bwate kere ngo gosu mubarano ngana naki oyo mabwenta ko bagago twara ba boigo kurwase constituency ya bobasi basi bayimokire batabenga yaya namagendro tutagete Rawatebo mo chumbe wenseme yo Innocent Obiri tari gukora magendero arenga inase chugodi cyose yasenzeme yo yes anene monoba mo cyaso gutagacha edaraja uburaro bwabere boko basege kabone nsemo ya nyamache ubu botari gweteka ono bakubori ningire ndagukora ase ngenjongoro babazi lakini tigato kwanekeni talinga no gutakora magendero tutara ikiraso gukora magendero aboro che kalipisa ngaki edaraja yeteyo nyeirani talinga tokora kende kingao bamenye bari mbali gusaba kende kingao ase ngenjo etawni ya nyamache ne tawni yokina nkwa yuba goteba nga emocheri yakorire mirimo ga teyo ase ngenjo bantu mbali koleta mubero ase ngenjo para teyo bagweta abantu bare ko ni gosene chisanduki abantu mbaro bwate obonchereria ao banganyire korwa setawni yo aseki ugutambuka koru enseme yemo ya nyamacho uchende negentege komusana igo tutaraikira sama gendero ngatwagachire para getinya egento ngera kiarenge okare nkyo yairere nkyo tali ogekiraniria tumya korengerera igoro ya magendererande gotani mwaka oyomo mwaka yetire daraje yenyere ko bageko bagana no ligerie kemu kia nyamache no emeroberio ne chia bisi chia serikali no chira ororo ye minute nga oboererania na bego bosombe bwakera lituko guchia bwa bananchi guchia sensemeria asumo bikana to ligeria se chibicha chitwarara enchero boraro boribore na romu no yo muy berege
tu mwana ugutacha amagoga ari meteri tuga irindanya ko baga kwambuka kero kende nyagitari ari guce gusa kwenda asikia bisi cheserikali one ngana kero kende bwana tenya ko bagi kwiruri kambuka ruke bange bagi na nene nigere gosereria saba na inji ari na roche mna chinga kichige mbure nyinge kwenekiwa ama acho maite se chidaraja chingo kunyora mache kiri mbure gutungo ichurare kero kende nabo montara acho gutambuka buge mbiyari nabe muntu manene ama achari nabakumuira namangana agende to baga kore tari bere na bange twarorira bange baratenga is their constitutional right ngirende ekatebane nyate ko bagi ko bari baga nyara ko ba ko rubekana somorembe ko ndete manyiti ya misi anseme yemo mtwara wa MCA I think Masige East na West timaito se nyuma tutari kirase okorobekana aba MCA aba batemire gukwana no mu jumbo ba mubolinga ki kindengero turakore tokokonye obeke daraji asingencho mwako yo mamisi negikigetambe onyandiri twari goteba titaiti tari ngango sababo onyandiri for example kwa bahati mbaya omonto yomo agwe aseritukerio omwako mugima bora nyone twasiriria abantu abange sana the same way chibesa twasiriri for that 1 year ni chibesa chinyinge sana igo there is need apart from a constitutional right here abarai bari goikaransa egere bae abantu banyamache nabo basia magendera yasano moro bele bwe chiseme county ya Nyamira twaranga ase ensemo area scholarship county Nyamira ne ganto ko bayo korabia kwene kenyale ko bayo support abana balia ba kurwa chinga chiria chitawati ainivo yeko baikeria okubani kwa bwe chiseme no muroberi wane no kora wana babusakuru ase serikali ya kaunti Nyamira se wizare DHSM gakora wano mwaziri wetsemi Emilio Ngaga asibachakire kwenda na opposite babende guchiase aboroki wabaiga Victor na kiyoro chomuroberi nore ase county ya Kisii amisi rero kaliko ngataki ase ngenjo ngoru babasi ngoru Kisii county ngoru Shabana ngoru Manio kolende tigato nyatigerabu okwege na gwitonga litangani ndwate banga na bora nyore nga siasa nchiro cha soirime asumugaba ko ase county ya Nyamira ndo chenga obotoereru mangana yo kuruterana mangana tayo nigweta mugano gosoma kuru Nyamira no yoki which basari korugusino yoki agasoma abantu bakaenda DCI bana igana bwo gwichuriri Imono sana omwancho muri geta sendi Kiandizi TV tima ya Victor usembara wanyara kwa gutwikira gwetera senchira yemitandao na Facebook batebanga ya ino muri gereti chi SMS chito koranga nigo mwatwe bireke gima nyara kwa tokorire bengeri byabo toligereria bali mbara biba nyara kwa basanga banaito asesemo ya Facebook gega nindo cheke fanyaribo Klaunyake zinoare sindikiria gukoro chinsemo cha Nyamira Ramba City no yangena seitongaria kwamboka Agnes kurwa kibirigo Nyamira bantu banyamira no bare imemira ko beba akote bakora chinsemo cha Kirwanda no agenderete kurigereria igati abanda bake Ndi bara kurwa se county ya Kisii ndo sio baranga bari niga some kurwa se county ensemo ya SMS sabi kutoka Nyabigena abate banaligiretie vini kutoka Gesonso abate banere no ali akubolinga ngaimo irite gosori ya Nyabeta mbiyanande inaye kwali soma gosori ya Nyabeta nigera so mutumuko asebono kabo muitongo oligereria gosori yo muitongo Simo mancho muri gya soko ndike ngonyara ko bugosanga mona intwe manye Jumatatu no bigemero bali ao baganda to ko to kwali garire Meandizi TV chinga kitonyara ko bato ko batera na amona bali kibaitwa mangana maya asesemeria yoko ineke muna chibichanerio gichawe kire ni gotwabatirana nere Petronira mukera ile tariane Evelyn Osero ile tariane Victor Sultano bangito kwera ningambe mono asebonsi baene kinga atoikire korwa se abali kibaito ile nengro kwa Josephat Amisi ile demosene atonyara ko ba kubatirana ko ninga gocherwetera somono bimanyiri twa ko niro buli gari uya bumero buli kubatia Meandizi TV mwancho mulire bunabotambe ipo siku zidishania